Murigali abasaye kurwase ward ya Bukeira yugotoka ime bunge ya North Mugirango county Nyamira litugolera no banyaka bagwesokia goika ase ABC yo MCA bwe ward yeyo ase banyarako bakumubulya nyaka bagwesokia na kobanekereria amagendero kolengana barabu omoske Joel Ombongi taranyaraka bagakora emirimo yaye hune bwenderete na igori banyarako bakumubulya nyaka bagwesokia na gukora umukia munago tumanyia muliketo Paul Cup Okara Batukama kema ya basaya baiga kurwase ewadiga ya Bukeira nyarako baba kumugania MCA wechinseme chiga muske Joel Ombongi wesoka kirale na ko nyarako baga kuba iraneria mabuli babwate kuru yamagendero meye wadiga itukuri rero wego nigo besokia na kubeke kambia se chabisi ichigacho MCA bunenjire yamo yo kumugania ache na kuiraneria mabulyo nabaigo kubarera ebitambukira kiregesa banyarako bakumubulya mabulyo igoro yamagenderero twachirega obisi korobekana obisi ya MCA asengenje ko twachitega yo moyo ntomweta assignment yanda tokorere akagenda agateka advantage assignment yo ya county abana kwina bantekenya rona assignment yanda tokora and really kenenge yakolire twaitira around the world ebintombira biritwa mutete tokorere ndoro chikende so tokorere basaba igani ko bagendere ko baba kumomocho MCA yoiga asigiria ngatara kora magendere rande onsi watakanamo ne budget eyo MCA abekire ime yewadiga ya Bukeira bono chibese chatenge tukuru sa kwa dispensary njia kolegas ngai chiete dispensary endete ya kuri within Bukeira chibese chisoro kekora bono igwesu Bukeira ward chinya ketali njo functional tukwe boli gachibesa ngotango chira ministry ya health ministry ya education na ministry ya amangana public works na public roads karoko ganda kuru 20 ndumba bono iga there is not even one ECD ticho nyakoli kwa se ward ya Bukeira twebuli ngachibesa cyo chagenda lende twebuli kerasi ngeo ECD akoro siri to completion in Bukeira ward for 3 years abasaba igani ko bagendere ko baba gwicha ase ko machora Joel Ombongi ase kirianga niga ireire ewadi liga gutigara magega kemagendero egento bayichanire te MCA yoito Joel Ombongi Bukeira authority down muntu taye kurtua machora tanya kororokana obisi yaye eyerega kebura stole iga yesikire for more than 3 years tanya kororokano afanyi kasi boka bega tororo they just illiteracy people class 6 wono tokoboliga class 6 sina kikira ku attend obisi yo igo kondoro people are arrogant they are class 6 they cannot even attend you totake to obisi yo onye teigo twagasi elia twa machorerete ebungwe baka twanyolire omwemusio munyia the honorable thing you can do you can resign tonyoro mundu mungawara tokorregas igo abasaba igabono bamukanire MCA gwesoka kirario unenjire yemo yo kwenekia buna nachikonyara koba gakubairaniria maboria ya abo nabaigo kubakorera Bukeira amagenderero MCA tigachega itukoria rero atweresi project cyitu abete budgeted for chibesi chiabeta allocated ngayirete na ende nchiranya okoraga sinonya atatebia sabegete failure to do so he must resign ekito igwana nirase Abakeira igotora gotetera Abakeira as chances twamurangiri kadhaa gaiga athoera sengaki Bukeira eya bete band amadeni twabwathe tukathegwa turakana madeni project ija Bukeira chibese chirakana madeni ayo ithu because Bukeira yabere ward yabere marginalized for so long wali oyeni ko balire iranga onye tari kuchikunyara kwa baga gwikirania ya onsi igo para kunyara kwa baga kubeke kambia sabisi ye kira chingaki kwikokorera magendere meye ewadiga ya Bukeira ona gambia una Bukeira boli bona togoteba iga onye bona gwikira bona turakora gas kuru bona ntori koira na magega kira rituko togocha bisi yao bagotokorere gas igo na jaga iga kebobora go express my opinion yes omo MCA to manya kora debi amagai tichuguns chiaba demia ngabata serie eginko report rigetaseni kwa wanjete kya gatembe kurugega sinseme chiga che wadi ya Bukeira ime ya bunge ya North Mugirango county na ya Nyamira inchi konkuru kwa Paul Cup Okara